Hiwaati Juntu assooshshe effirate Daayye quchumi Bansi, Burru, Daaeelunna Cabbe woradi daga mereersannonsawa Daayye Istaadeemera dira harissino. Annuwu, amuwunna wedellu diraho fuli yannara babbaxxitino borro angansara amadino sokka mereero Juntu assooshshe gimboommo, jireenya irkinseemmo, Tigrayete daga bisonkeeti, Juntu kayinni diinankeeti, Itophiyu gobbanke ninke hee'neenna diqoosantanno, gargarooshshu wolqa qotira uurrineemmo, gobbate gobbayidi mangiste shibbirsaasine irkisate wortanno anga ho'lito, qoossonke kisate daannohura ayerano anga diuyneemmo yitanno sokkuwa boodunni kullannireeti. Barrahono albisa daganniti gashshootu bissa Juntu Hiwaati gaamo bunshe la'nohunni dagate huwanyoote cu'mishiishshino. Sai lemiina lamala diro massagganni keeshshitino Hiwaati aliidimma mooru, mitte wolqa aliidimma, dimokiraasittenna mannihimmate qoosso kadamme xiiwo soorro abbitanno gede assiteenna daggino soorro kay Itophiyaho noo daganna dagoomi wo'munku handaari horaameessimma buuxisiissaata ikkase noowa heedheenna ninke aliidimma ajishshara dandiitanno daafira tenne soorro diadhineemmo yite Meqele marte duunante gobba diigate qixxaawo assite Xiqimte agani hanaffe gobbate agaraano ikkitinota gargarooshshu olantonke qassinota wo'munku anfoommote. Gargarooshshu olantonke kayinni jawaata gobbate agaraasine, daganna dagoomu qoosso agaraasine, gobbate lu'alaawimma agaraasine ikkansa kainohunni baata hasiissansa waaga baatte gobbate huluullo agarsiisseenna tenne wolqa diiga dandiinoyita higgete hundaa hosiisa dandiinoyita mereerinsa diigama dandiitawo dira qolle massinoyita la'noommo. Muli yanna dagginoti soorrote gashshooti Sidaami xa'mo seeda ikkase affe dagate hasatto ikkitinota buuxxe tewono tonnikki qoqqowo ikkine gobbate ledo taalo halamme gobbate qoqqowi ledo mittee ikkineemmo gede kaayyo kalaqqeenna kunni gari hagiirrunni afammeemmo. Addintanni ninkera Sidaamaho Hiwaati Juntu gaamo afuunni, biheeretenni, ofollatenni addi addi garinni babbadda mitto ikkineemmokki gede billaallissanni keeshshitino. Tenne giddo uminsara hasattonsara addi addi loojistike qixxeessite gobbansa latishshuyita ikkitukki hattono insa giddo irdaata beenkayi daga tewo geya seftinetete teteqqaame haammata daga noowa mishshige konkiriite loossanni keeshshitino. Tewo Itophiyu dagara kayi mishshigenna konkiriite yaa latishshaho. Itophiyu giddo kayinni tenne yannara hasiissanno konkiriite ikkikki latishshaho. Konne ikkikki wolere assitanni keeshshitino. Sai lemiina lamalu dirira maala gude miqicho quruuxe itiyonaachi juntu Hiwaati xaano gatinoha quruuxe gudeemmo gobba tini diheedhanno yee kaeentinni jifo abbino. Tenne yannara olu ninke aliidimmay Sidaamu daga hattono Itophiyu daga halante assitayno sharronni Hiwaati higaakkita madaaramay haranni no. Diraho fulino manni mereerinni hasaawinsoommorino Hiwaati Junti saihu lemina lamalu dirira gare, sircho, amma'note babbadooshshi poletikinni hala'lado Itophiyu daga okkanni keeshshasinni Sharrote gashshooti dayenna fojinsa fa'nami kawa tiyyi'nannire loossanniiti afantanno. Hunote wolqansa teessannokki gedenna assooshshensa effi'rate fultinota coyidhino. Juntuyti kullaa ikkironna saambaa ikkiro diru dikka mittu diri. Ani Meqeleeti noommo. Qolle badhe qolle qansinke hashsha Semeeni izera hatte arattenya mekaanayizede hakko noomman marfanyaho. Hakko hee'reenna albaa taagala keeshshummo kawa bidilete iillishshinoe. Giddaaje fule goddaame dawummota insa gobbara sokke xiqima xiqimete doogora Burundi, Laabeeriya babbaxxinowa sokke ane baddalteenna xissiisi're hurummokkiiti agure daye giddaaje agude hareemmona mabite'ya akabbarantoena daye fulummota hakko garinsa ninke baddaltu gari qaxxaltinonke። ዛሬ እዚህ ቦታ ላይ የተገኘነው መከላከያ ሰራዊታችን በአሁን ሰዓት የኢትዮጵያን ሕልውና ለመጠበቅ በዳር ድንበር ከሀገራችን ከዚህ ከወረዳችን ከተለያዩ ጎረቤት ወረዳዎች ሁሉ መላው የኢትዮጵያ ሕዝብ በአሁን ሰዓት በጦርነት ሜዳ ነው ያለው። ጁንታውን ለመደምሰስ ለነሱ ብቻ የምንተወው ሳይሆን እኛ ጥንትም ከእናት ከአባቶቻችን የወረስነውን ድል በአድዋ በማይጨው የነበረንን ድል አሁንም ዳግም ለማስመስከር አንድነታችንም አሁንም ይጠበቃል። ድል እስከሚደረግ ድረስ ወደኋላ አንልም። Daganke waajjitaata dikkiteyote alba sabbu buudhite cufanaho sabbu buurte olanteori xa massaarunni olamate badhera higgawokki gosaati. Kayi diqeelleemmo sikkira diqeelanke ikkeereenani ontayin onte meenti fulloommo ontayin onte onte fulloommori birra wodhinoommoha codhinoommoha hakkuye dinteemmo diru nene qarranteyo Itophiyate noore gobba noorira hakkura kaa'lineemmore 10,000 birra adhine dangoommo. Ani hee'reenna Itophiyu ama'ya daffarantoonke yaatenni ኢትዮ ኤርትሩ ጦርነት ረኗና ተካፈለ ikke daye xaano hare galagale xaano tenne mishige hiiqqe dawommo xaano sayikkimeeshshu zuurenni xaano loosayi noommo noommo eerira kumaandirma loosayi noommo hasha barra taaggalamayi noommo higge mangiste tae doogonni harayi noommo higge mangiste tae doogonni fatsamayi noommo xaano kayinni koye calla fatsame koye calla loose gateemmoha ikkikkinni harammora qixxaawe qinaawe dawommo diino xawanji olamammorana angate amadamammora. Meyaati dibixicho duphita diphite anadhita bixiisidhe anadhita bixiisi'ne ha'ne tawaaga'neemmo gobbanke junta qeelleemmo. Ninke woxu wolqano loosate wolqano oosonkeno badhera higgawokki gede kooichi qacce ba'uha ikkiro kawiicho baattonke heedhaakki gede tini dancha beetto heedhaakkinke gede egenninoommo daafira tennenni woxuno wolqateno kaa'lineemmo yineemmoti togoo ትግል noonke. ድል እስከሚደረግ ድረስ ወደኋላ አንልም። በስንቅም ይሁን በሞራልም ወጣት ልጆቻችን ሴቶቻችንም እስከ ግንባርም የመሄድ ዓላማ ያላቸው ስለሆነ እድራችን ለሌሎችም ሴቶች አርአያ ነው። ከዚህ በመቀጠል ድጋሚ ቀጣይነት ያለው ትብብርም እናደርጋለን። ዳቦ ቆሎም ይሁን በጉልበትም ይሁን በገንዘብም ይሁን በማንኛውም ነገር ዝግጁ መሆናችንን እንገልጻለን። ጁንታው ይሸነፋል። ኢትዮጵያ ትበለጽጋለች፣ ታሸንፋለች። ሰራዊታችን በድል ይመጣል። Itophiyu saraawiteranna Amaaru milishira Affaarehura marre mereeronsa albansaa higate hasi'neemmo. Hiwaati miilla Itophiyu daga wo'mate keerenna latishsha burqiturono hala'lado dagate cigle aleenni ikkitannokkihura qeelle muli yannanni buuxinse hananfoonni jireenyu doogowa higate barru mule ikkasi gashshootu bissa xawissino. xaanu mittimmanke kaajjinshe babbadooshshu nookkiha afuunni garete darguy mayinnino xiiwammummokki kaajjado Sidaama kalaqate baalunku mittimmatenni ka'no, mittimmatenni sharrammo. Tini gobba dagankeranna dagoominkera ikkiteyoota ikkite alba higge sufante hadhawo gede xa hee'noommowiinni lophote alba hinge reekkama dandiineemmo masalaale hananfoommoha ikkeyo daafira tini sufantawo gede lubbote baatooshshe baattayi qaensa agurte maatensa agurte hadheyo gargarooshshu olanto waatira uurrate assinoommo dira ikkasi kainohunni kuni bayira diraati. Hunote wolqa hexxiteyo gari ikkikkinni hedonsa diigantanna qeelle Itophiyu daganna dagoomita qeelle Itophiyu gargarooshshu olantota ikkitanna wo'mante gimbaare qeelle la'nayi ha'nayi hee'noommoha ikkeyo daafira gargarooshshu olantonke amaddiyo giwe jeefisse qeellete higgeenna wirro galagalcho konni gari qeexaaluyi gobbanke qeelle abassarreemmo yanna xeertidheyokkita ikkiteyooti leeltawonke yitawoti amma'note nooeti. Seyaanyo tini kayinni seyaanyote daganke seyaanyo gibbaate. Daganke jifo gibbaate. Jifo tini mulenni badhera higgawo. Xaano higa hanaffiyo. Uyinoyinsa kaayyo horonsira didandiitiyo. Mayira heedhaa tini gobba? Tini gobba heedhanku tini gobba gobba ikkite qaxxaltankunni sioole hasiissurono e'ne gobba tenne hunneemmo yitiyo. Kuni diini Tigrayete dagara dixaqqamaaho, horo diaanno. Tophiyu dagara dixaqqamaaho. Ani Tigrayete gobbanna qansoota la''ate kaayyo afi'roommo duuchaage. Buxanete. Hilireno insara assitewori dino. Gashshiteemmeri umonsa badadde, umonsa koorte, umonsa dureensite heedhiyo. Tini mundeete hajo dikkitiyo. Ilamate hajo dikkitiyo. Tigrayete daga dagankeeti. Juntu kayinni Tigrayete dagano ikko wole Itophiyu daga quruuxe miqichonsa itiyo. Kuyi daafira junta gimboommo. Digibbinoyi? Tigrayete daga kayinni dagankeeti, bisonkeeti. Juntu kayinni Tigrayete dagaranni dixaqqaminoho. Kuyi daafira Tigirayete daga ninke dagaati. Juntu kayinni Itophiya diigara murci're sa'u yannara quruuxe miqicho ite xaano gobba tini diheedhanno yee kae sharramayi nooha ikkino daafira junta gimboommo. Madaarre ka'neentinni tenne gobbata na tenne gobba qansootita jireenya arragaggaxate baalunku loonseemmo.